Чӑваш Енре Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни уйӑхра пӗрре сывлӑхпа спорт кунне паллӑ тума хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн физкультурӑпа спорт организацийӗсен ҫав кун тӳлевсӗр ӗҫлемелле. Бассейн, тренажер залне тата ытти спорт керменне республикӑра пурӑнакансем нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче шӑматкун кайса курма пултарӗҫ. Паянхи куна Чӑваш Енре 4500 спорт учрежденийӗ ӗҫлет. Ҫав шутра 11 стадион, 700 ытла спортзал, 66 бассейн, 33 йӗлтӗр бази, 200 яхӑн тӗл перекен тирӗ, 95 хоккей площадки тата 3500 тренажерпа фитнес залӗ. Вӗсем пурне те сывлӑхпа спорт кунӗнче йышӑнӗҫ.